Yián foriyar dec. Yián foriyar dec. Kúci ehsas no óibo. Foriyar decót kúci uda ehsas gorí fare de, sai fare de. Maincé goríbo, tui saiba. Maincé kúci goríbo, tui saiba. Bas. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 10 tarík Julai 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé decór mazé aijja kurban. Ar zuri Bormar mazé. Tóile añárattú 11 tarík, tarar eçé 10 tarík. Toóu añárar ziyán ekkán asas asé, ziyán ekkán asli, fordecór mazé zedún Id kurban óibo, kúci ehsas óibo, kúci óibo, nizor wotonor asli kúci ziyán asé, yíanor cótor mazé 10 bák kúci yó mehsús no. Foriyar decót honó kúci hóde cis yíanor ki gorí no fare, ehsas gorí no fare. Kiyá? Híyan nizor dec no. Id aiyók, kurban aiyók, ya tuáñtti arekkán beci dhoóñr kúcir din aiyók, ya azador din aiyók, ze honó ekkán mamalar mazé tuñí kúci 10% saiyóre, kúci goríyore ehsas gorónor de, kúci sai ehsas gorón beci bec kom. Aijja ei bosóror dinot decór mazé ezzon loi ezzon taalukat goríbo, tara tara ki dhoilla bodhoilla gorí, dhoilla bodhoilla gorí en hoódde, uggúa somaj táke, uggúa egana guccí táke, uggúa baf dada ókkol táke, sasain, zeçain, dadain, jenerecon nizottú baró dhoóñr, ar uggúa jenerecon táke nizottú baró cóñço, ar uggúa jenerecon táke nizor fúainna. Cóñço ginóre ador goró, hítarare Id Ido, Id kurbanor dase ehsas ókkol dilo, ar hítarare loiyóre dase kúci ókkol, tara kúci ókkol zin duñribo, aibo, zaibo, hotá hoibo, izzot ehteram goribo, gura gine Idi ókkol loibo de. Inor mazé hodún kúci, dhoóñr ginottú ehsas ó, kúci ó, noiya hor findo, aijja din yíanot. Ar nizottú baró dhoóñr óile híyot zaiyóre maa baf táile farailla araillare ar murubbi ókkolore híyot zaiyóre dol óiyore nizor dase perecani ziyán asé, yíanore zahir goró aijja dinot. Ar nizor kúci ziyán asé, yían tarattú lo, tara tuáñlla dua gorók, ín óilde añár decór kalcar. Ín añárar decór kalcaror bútore. Toi añára ín cis hínottí abodon bar kúle, cis hínottí ki fordecót táile, cis hínottí, cis hín ehsas no óibo. Cis hín dekíyore honókiye 10% kúci uddá no faiba. Yián foriyar dec. Yián foriyar dec kúci ehsas no óibo. Foriyar decót kúci uda ehsas gorí fare de, sai fare de, maincé goríbo, tui saiba. Maincé kúci goríbo, tui saiba. Bas, ar kessú nai. Etolla beci, beci zorurot nizor ekkán dec bonon, nizor ekkán dec, nizottú tákon, nizor power bonon. Iín zeduggún, zeduggún kúci hoódde, wotónot mazé táile, wotón tákile, híinor zoriya zeduggún kúci fa, toi híinor oddók, oddók, oddókor oddók, yar oddók kúci honíkiyótte ehsas no. Honíkiye kurban goijjí porodecór mazé. Ó bái, aiyó na. Aile ailo, no aile nai. Endilla ekkán cis nai, añí. Ite zodi añár kiyá no aiyé, añí guccá óiyore boi táikkum. Ite añáre eçe hámaka aibó, ite añáttu maf saibó. Ite añáre eçe, añí tattú baró dhoóñr. Añí tattú baró dhoóñr din aijjar gólla buli. Aijjar idor din zibá asé, íballa buli ki? Añí tattú baró dhoóñr, umoró dhoóñr. Foicá toicá hodin mani no raké, idor din íbar mazé. Foicá toicá hodin mani no raké, idor din íbar. Aijja, aijja, itattú ar umoró dhoóñr, ita añáre eçe aibó hámaka. Wotón hoóde cis yíane, yían tane de. Porodecót kiyá? Dóro, aile aigói, no aile no aigói. Ene telifón mari saiyé buli hoiyóre, boóñt diyóre, héddur mazé. Óite fare kiyé telifón gorér, murubbi uggúa asé en hoiyóre. Ar dhoóñr bái, dhoóñr bóin, dhoóñr, ya, farailla, murubbi, decóitta, einda kiyé asé buli hoiyóre. Óite fare kiyé gorér. Mogor maincór dil endilla hóraf ói zagói de. Endilla dase. Abke zamane me ehón to diyam fiçá aibár lodde no dake hunikiye, hunikiye porodecót. Ehón diyam fiçá aibár lodde no dake hunikiye, hunikiye. Tóile cis yíanor mazé añárar dilottú ziín decóitta ador muhábbotor ekkán ziyán culture asé, yían dire dire aste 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 añárattú zargói de. Ziyán añár zobinor zoriya, añár théngor tolor meçi, aññí meçir uore thíyaile, añár zobin, añár dec, añár zobinor uore, añár decór uore zettót aññí thíyaiyum, añár riti ribac ín bekkún, añár dase hár fura solibálla, solaibálla, zindigi mumikká guzara goríbálla, ki hodin asé, e toranóre kúci ehsas goríbálla, aññí cis ín bekkúnoré lok faiyum. Cis ín bekkúnoré ehsas gorí fariyum. Ó hoidde, accá, aññí góror mazé murubbi, aññí beggúnottú baró dhoóñr, añáre bekkúne tuwai tuwaibo aijja. Yían añár kúci, yían aijja decóitta thíyar, gura decót mazé cis yíanor kúci. Rohingyar culture-or bútore yían beci dhoóñr cis, decór zobine de de cis yían. Honókiye di no fare. Honókiye honó zagat mazé honó mikká di no fare cis yíanoré. Toi, etolla beggún báiyainde kucíc goró, aijja din ibá beci dhoóñr, decór culture-ore basai rakíbolla, ar decóitta murubbi ókkolore dase ehteram goríbolla, ar dase decór system, decór mazé óibo de, ódde, dase Hondilla óile añárar generation aiyédde ítarare añárar hásilot ínore añára foóñsai di farim, ziyánor mazé niki añára bekkúne faida fai. Añárar anewala purbo ókkol, cis ínore tuáñttú yó, añáttu yó, añár fuaindóttu yó, añár farilla fuaindóttu yó, añár decóitta fuaindóttu yó, ín beggúnottú ehsas gorí fare de héngorí borogíne cóñçogínoré dahón. Dhoóñrgíne cóñçogínoré dahón. Ziyánor zoriya añár gura decóittar anewala generatione añárálla cisín, añárar fute ziyólla cisín de asé fa bekkúne raké, házi no zagói. Cisín házi no zagói. Híyanollá aijja din bicí boro, tóile cisíba decór mazé asé de hítara na lof fodde. Añárálla hás gorí dua goijjó onora, añárattú ekkán bicí bekkúnottú Rohingyar zaten hoilé bekkúnottú decólla zorurot. Kiyá dec nái de añárattú. Asé de yían théngor tolottú giyói. Bicí bosór óite. Hétolla giyói de. Añárattú hétolla dec bicí zorurot. Bekkún báiyain de ekattá, aijja bosóror dinot ekattá ói, ekmot ói, ek kuçoilla ói, añárar diloré dhoóñr gorí Allar mazé guná hátaré Allaye maf gorók. Allar mazé añárar hísab, gunár hísaboré dobon gorí douk, amin. Toi ziín duniyaittú murubbi ókkol giyói, maa baf ókkol giyói, bái beradar ókkol giyói, egana guccí ókkol giyói, cóhid ói giyói, duniyaittú furai giyói, koborot foóñiccói, tará beggúnollái dua goró, din dhoóñr, e dinor mazé saiyó, sunnot fali baiccór mazé, foroz zaibogói. Sunnot fali baiccór de kurban óiye de sunnot, foroz, Allar foroz ziyán asé nuwas, yían eri di félaiba. Añáráre de asé yían ekká ói táke de, hétolla mana gorír, no gorón sai endilla, sunnot gorí faró de óile goró, foroz eri no do. Toi cisínoré, de asé añárar murubbi ókkoloré, de asé bekkúne dol ói, uggúa murubbi loi zai dol ó, añára keéngoillé decót zai farim, ekká kissú hoó na, añáráre buddí do na, añárar zaáte murubbittú decóitta, de asé, decór ziíne itihas zane, ze itihas mani óile fottí zonottú uggúa itihas asé, kitab asé. Tuáñr 60 bosór, 50 bosór keéngorí guzoijjá hoilé, híbattú ekkán itihas asé, murad giyílam, aiccílam. Íntú kissú yad goró, ínoré kissú uccáhito do, ínoré ador muhábbot goró. Ítara ínor zoriya tará óite fare biyaram ziyán, 80% biyaram híbar gaat mazé soler, yían híbattú 50% dur ói zaiboi aziya dinor kúci híbar zoriya. Hétolla híbar yíanoré ehsas do, endilla bicí ham ókkol zedún asé, aññí hoóiyoré loót no fai, íinoré onora talac gorí goríyoré zettáran faro, zeddúr faro, kucíc goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.